crocodile, beth sy'n angen I dechrau yw 2 lluosig gyda 6. Wedyn, gallu gweld mae 2 yma yn fwy hir na'r 4 yma, a maen nhw'n mynd I bod ar y 2 gwaelod I creu cymffon sydd yn hongian bant gan un. Wedyn, ni'n mynd I roi y rai yma fel 2 coes gefn. Wedyn, sgwar rhwngddyn nhw, dyna bydd fath o bol corff y crocodile. A wedyn 2 coes fyna ar blaen. Be ni'n mynd I cymryd yw 2 gan 8. A be fi'n gwneud fyna yw rhoi 4. Mae angen 6 I gyd, y darn y bach fel yna. A chi'n rhoi nhw o dan. 6 sydd yn gallu ffitio. Wedyn rhoi hynna dros top. A nhw fydd danedd y crocodile fel yna. A wedyn mae angen darn sydd yn gallu dal llygad. A mae angen 2 llygad arnoch chi. Mae'n rhoi nhw fel yna ar ochr. A wedyn, os oes ganddo chi darn bach fel yna, rhoi spiky gwyrdd. Gallwch chi rhoi nhw ar cefn. Ni'n gwneud y Cheffyl, ni'n mynd I dechrau gyda 1 llwyd, 2 lluos gyda 4, ni'n mynd I roi sgwar brown yn y canol, a wedyn 2 brown golau I llen hwnna mewn. Wedyn mae angen y darn hyn arnoch chi. Ni'n mynd I roi 2 o dan gyda gradd yn dod I mewn, fel yna. Wedyn 2 coes gwyn, I gallu tynnu fy llwyd. So dyna fel cyrff Cheffyl. Wedyn ni eisiau 2 lluos gyda 6 brown I mynd dros top a hongian bant. Trydydd 1 o'r darn yma, gyda gradd yn mynd allan, dyna fath o ceg. Mae angen 2 rai brown sydd yn gallu dal llygad, mynd ar y pen, wedyn 1 coch fel yna.